viktina. Þetta er blökt! Det såg det ut när man stod där inne då. Alltså, en som rörde sig. Jag bara som vanligt. Går in. Går in. Nej. Har hon? Nej. Mamma, kom och göra det då! Kom och ställa! Okej, Kristoffer, nú er bara að dæla. Dæla. Upp með, pumpa þessar olíu. Upp með olíuna, já, koma svo. Já. Já. Taka hann. Takta hann. Takta hann. Já. Ég segir mér eitt bara. Gerðu upp til hliðar. Nei, já, svona. Upp til hliðar, niður til hliðar.